Dhenta Ingti polling station along inut Pradip Kumar Rai, UBC oblique 78 of Kokrajhar DEF abangphu rat aphan kether ajok hur chodun. Chutra arong arat Karbi ato aphan don throk voter list along pen amen ingthanpet. Sarmung Singnar lapen Momalia arong arat aphan ason ason akerap kipiji aphan EM barim Kache Rongpipi kachechak tekang. Vosik niphai 8 arni kilik dobom ahut number 13 Langhin constituency keparlo Dhenta Ingti polling station along inut police klembang Pradip Kumar Rai, UBC oblique 78 of Kokrajhar DEF keton kelang abang rat aphan kether ajok ahir dojot pen hur chodun. Birta kelongdun ateng ke alangli araki pen ajok rat aphan kether kehapon padolo. Alangli BJP aphan vote jokji te nang-ap lapji pu kether tap ajok arat atum along pen areng ahu sonanglo. Alangliphan tongsekot pen Dentaghat sub center alongsi langponsi Samelangso police station alongsi non amat biponkoklo. Dongmukak pen Danielson Timung report, Malong News. Abangke lapu alangphan abangke non bortoman Samelangso OC pondetlo. Nelitum dak chebong pasai pasui pen. Aho, non abang nelitum ladak abangke vote abangke nelitum rat atum abangke kematha ke pipedetpo pusi matha. Jitia hala alang abang dak vang pen suri chohanghe pulo tangte nelitum vote pithekthelo. Lak BJP aphansi nelitum pinai puke nelitum ninghang alingsi piji pivekji pu nelitum ne pupe. BJP kali SLC Congress pirthe tame nelitum pipelo pini abangke. Alang vangve tik. Constable ডিউটিত আছিলে, এলিগেশ্যন এটা দিছে, অকণমান ইছ্যু এটা হৈ আছিলে তেওঁলোকে। এইটোৰ ওপৰত আমি এনকুৱাৰী কৰিম। যদি এলিগেশ্যনটো প্ৰুফ হয়, তেতিয়াহ'লে ডেফিনেটলি একশ্যন লোৱা যাব। যিজন কনষ্টেবল হৈ যাব, এজন আছিলে ইয়াতে ডিউটিত। এলিগেশ্যনটো কৈছে তেওঁ মানে অলপমান কাৰোবাক কৈ আছে, ইনফ্লুৱেঞ্চ কৰিবলৈ ট্ৰাই কৰিছে বুলি কৈছে ভোটাৰ্ছক। তো সেইটো কাৰণে যদি তেনেকুৱা হয় সঁচাকৈ, তেতিয়াহ'লে ডেফিনেটলি একশ্যন লোৱা যাব। ভোট দিয়া নিদিয়াটো চাওক, ফ'ৰ্চফুলি আমি ভোট দিয়াব নোৱাৰোঁ কাকো। ইয়াতে ভোটিংটো কোনো পাব্লিকে বন্ধও কৰা নাই, আপোনালোকে নিজে দেখিছে। ভোটিংটো চলি আছে নৰ্মেলি। কাৰোবাৰ যদি দিবলৈ ইচ্ছা নাই, সেইটোতো আপুনি বা মই জোৰ কৰিবলৈ যাব নোৱাৰোঁ, ভোট দিয়কহে আহি বুলি কৈ। নৰ্মেলি আছে, এতিয়া ভোটিং চলি আছে, দুই এজন আহি ভোট কাষ্ট কৰি আছে। Thank you. Nijang Karbi Anglong District Kopili MAC constituency arlo Langthat PS arlo Chotra arong along Karbi voter don throk arat atum kadokave bang 22 do voters atum aphan voter list along pen amen ingthan ponpe. Lasi bangso arong arat atum ahin pen non amat Election Commissioner ahin pen vote kepajok longji aphan avarsai pipon nangji pusi kachiningri padopon. Phelangpi pen Bidya Sing Teron report, Malong News. Card kenitum ke pachevanji pusi la a-card chevandetlo. Si nelitum abangke inglong arat, amatsi nelitum abangke kedo kedam ta kostopik, lasi nelitum abangke non abangke kevang an kosto pen nelitum abangke joklong nangpo, lasi nelitum ke pulo. Athema joklongle pulo ne kopu alang ma nelitum ta. Kan suri suri akam pen chi-ubup si nelitum ta chevanglo, lasi joklong nangpo pusi nelitum cherilo, lapen dak ta Langthat along ta avedetlo, lapen ha Langthat along ta avedetlo, lapen ha Langchithing ta chiri damlo, Langmepi a-polling along ta chiri damlo, nelitum hok ta chelong thai avedetlo. Lasi nanglitum ahin pen kosonsi nelitum aphan nangkangsai ma pu anchot nanglo nelitum abangke. Bang ko-an bang? EMA anta dikda de. Pen non PNC papo thema peja berat. Laso ber ma chokche. Tho dak kut pen chokche ma pusi itum ahin pen ke pachini dalo. Lasi laso akam pote me plang klem ri peja do. Lasi itum abangke mo chacheng ke nang awacha akai kason tem lo ahuchi vang nang. Atum menang jalan vang ni belo ke. Non papala bahu lagi. Non pini tum chong kore. Alo nang tum pa dam nang. Lasi netum ke hala chingye damlo. Langmepi damlo. Lalang chara be pusi along along thang pa pu to. Laso tengye klem pu ya don malitum. Nanglitum non kopisi mathalo joklong nang? Netum ma joklong pu ya lo. Joklong vek nangpo ban je si la chimang lo. Non bangso arong along kopine arpu do ma? Netum ke arpu ave netum. Kangbra lo neli. Kangbra neli ha. Sutlo hang kangbra lo. Nangli rong si avedetlo bola anam monit. Mane netum arong detlo angton. Netum arong an detlo. Netum arong det pada bunang he. Nake arong di inglong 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 long di dah. Baya. Netum ke Kongklong apam. Kiso arong. Pen ako Phangcho along lam de. Voter list kave nang rong amonit ma? Ari la nelitum along amonit adu lapen dum, tu dum dolo abi ma abi dolo. Acha, jale. Nangli ahin pen commissioner aphan kopilo puji ke? Nelitum commissioner ahin ma lake. Nang nang poli me. Nang sala me jung ka habe dekha pula lo. De ala boi pen si papa lam PM. Apang pelang jon de MP MLA ke suksi. Jok la pipi. Pen ela bang atum thong thong galang tung bang nang polo. Dei, dei, oi, bang nang mati, nang kon kai nang mati. Ite yo tho tho akai ke. Na pini ga kostu dalo. Don mai tum. Dei, nang than dang. Belo hin ke, ne tok thai le pusi pukok lo. Tok thai le bang he. Alang, ali, alang ke, pulote, belo bang ke, anu ga pek. Kena phan ta simi, alang sa tanglo. Komat lo BLO ke? La Sondong Reng. Aphrang phrang abang ke voter list along amen nangklang lo, ma non abang ke amen klangkle. Lasi kopi apotsi laso list along ba dia laso aphuthak nangli the chini. Laso aphuthak abang ke neli ta chinidetlo, lake Election Commission si chinilo. Pen MP ahut ta joklonglo. Voter ID ta rolonglo. MP ahut ta joklo, MLA ahut ta joklonglo. Pi pusi non MAC ahut nangdunde ma. Labang ke neli torop pen lake pu ta kali, lake rong asor phala duk pu ta kali neli. Labang ke hadak bang commissioner along tong printing mistake lone, kopi lone amat nangdundedetlo. Amat bang ko arat atum abang ke vote jonglongledetlo. Laso abang ke. Nangli abang ke ladak BLO lo ma, mate? BLO lo. BLO. Te nangli ahin pen kopilo puji ke, laso aphuthak? Laso aphuthak abang ke nanglitum pima kangsai ba rong asor pima kangsai, ke non ma ke joklongnei pu un-e dei. Ma unji ma. Lasi nangso arjulo he. Mama atum si kave ke koso arong lo, kavedet ke? Kavedet ke Sotro Ronghang arong. Sar-e Ronghang arong. Lang bo. Nang Langkithing ta charjunglo, Langmepi ta charjunglo bo. Dak ta langkhailo bo. Lason ke pulo nek. Tebok Terai ke avedetlo he? Tebok Terai ke PS avedetlo. Amat itum pini pen joklong nangpo. Chalo. Puthot non kejoklongji aphan pini asai dolang ma la? Kejoklongji asai abang ke ani le puthek se. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Sarmung Singnar lapen Mumali arat aphan EM barim kachirong pipi ahin pen tovar dolong lapen chenglok penang an ason ason rong arat aphan kenangsot ason kipi ponji aphan vote kerek aphan kevang ahut kachechak tekang. Ko-anlo ne aningkan pen ta lahai arong arat atum amethang kachepaduk pensi choklem bom chodam bom. Lasonsi dolong kavedet ajok hormu hortar sita hithi pen chovan lote kepar phang kalite cycle pen loklok si kilometer 1 pen kilometer 4 an bak kepon nangnang. Sita pining APHLC lapen independent pen kethurdun atum kangtang kring ahut le kopi apotsi kachirong pipe kachechak tekang rong ma ke rat munthi ko lapen haidet pen kachechak tekang alam chepaplengji ne chepaplengple lone ke aporsi ethan. Ramen Ingti report, Malong News. EM baido chechak kangteng abang ke dolong nangpipo, lapente tovar, lapente Rongker athan, lapente maro, lapente school along kedam atovar, langsa siksa ajoine nangchechaklo. Aparata kopisi nangtum arong siksak doma, do-an sitame mo ne sa haidetlo pu tangte nangpori pivek pu pusi ningje. Si langsa aphuthak si netum ta rat ta chekroidunlo. Ate kopi kosonlo ne sitame haidet pen nanglang nanglangle ne lasi lake EM si vang chinilo. Aphuthak na anpar kali choklem chodam asovai tame job card aphuthak pu tame nangpori pu pusi pu sakori chilo purhi thek atum tame pen thedung thedung purhi atum tame sakori pipo pusi chechak ponlo. Aningkanvang ko-an aningkan alanglitum EM chotanglo alangli kachirong pipi atum. Alangli penan pen chenglo sitame pining alangli keremji nangnak angring ahut le kopi pusi lahai chechak kangrong. Koson pen ne tame rat aphan chongthui lu ne kopi ne tame itum aphan ke lason si nangchak kanglo. Lasi aphuthak an ta kalilang non Mumali aphan tame non current pakar pidam pusi arjulong. Lasi adon adon labangso aphan non bor chiri noi pusi chechak, kechak do. Lapente ansose labangso atovar tame nangvanpipo pusi kechak do. Labangso transformer neli karjulong ateng te Lekthe arong masi van-ikdet pu laso aphuthak ya te. Hadak kengting thir pusi neli arjulong. Oh. Sitame neli lahai abang itum dike chinine. Kalang, kalang, kalang. Te la, alang ningkan laso bangso atovar hingno, te la dolong hingno, labangso kasiksak ke koson lo te latum. Langso siksak ke, alanglitum ningkan kep ne hailo he. Hai sitame lake nangchak bom te nangpi nangpipe sita penang ningkan abang ke nangpipo pusi kaningje. Sita koson ne chinidetlo. Te hormu horta dak pen ke kosonsi kepon-iklo nangtum? Netum ke lapu ekeng pensi buponji pondetlo netum ke. Ekeng pen buponlo, lapen dak pen la lang thetang pute pupu lapu vung ne rusi koklok si netum ke pu papar parlo. Upai avedet ajoinelo. Ko-an an helo lang te dak pen ke? Nangtum ahem an ke? Netum ahem pen netum ke sabar ke 1 kilometer dolang. Kilometer. Oh, 1 kilometer dolang netum ke. Dak pen netum ke sa punon, ajat punon, tar cho, van punon, sok chovan punon netum abang ke. Lasa aroi along tame netum abang ke kebor-i si kepar nang. Je ana kesung si kedo lasi. Sorkar asok nanglangde pen chenglok, kethe kere atum nangche kejangde pen chenglok, netum kebor-i nang. Je non netum sungkrung si kedo, non kedam kevang atovar an tame netum nangke, keso tame netum nangke, keso chelang atovar ta, hadak pen netum ta oso tam, osomar tame, kebui vanai, charchong hi vanai. Anur muni charchong, kithi charchong nanglang, kevan charchong nanglang. Kereng charchong, kithi charchong. Nala tala. La ana alam si. Ta non apor ma nangtum abang ke la kachirong pipi aphansi vote bang pikpo pulo ma? Nelitum abang ke, neli thangta nangchini thekthelang, apotsi neli nonsi dambomlang, lasi, laso apotsi neli ke, neli ning bik tikot, laphan piji pute ne pu thekthe, thangta pu thekthe. Te nangli abang ante la EM barim kachirong pipi abang nangchechak ason son dolo, seta la tovar kahingno pen chenglok dolong kave pen. Kalang, ho. Laso chechak ateng na nanglitum abang, nangli abang ante alangliphan tong vote pikpo ma? Penang aningkan abang ke. Chipu thekthe la. Non dambomlang. Lasi non kevang anisi anuttin. Non candidate kethur atum abang ke vangbomsi chechakbomlo. Mane ADC atum ta chechak, hako lem atum la mon besi chechak. Jongsi kachirong pipi abang ke parevek nang pusi alangtum pu he. Ta chipu thekthedetlo. Monit aning ne monit. Lasi nangtum dambomlang si non abang ke. Jongsi netum aja non election kethur haina hai hene. Remoi nang remre ne. Seta rat atum ke netum ta bai thekthe rong si abang ke ta netum chipu thekthedetlo seta dolong pen tovar nangpivek nangpo pusi. Netum ako churudun le ya. Pulosi. Ini madu sorkar le hai setame. Anuttin abang putmu pen nangli puson thaksi aphrang Bobon Terang ko-an ke hai. Sitame, Congress ke hai tame dolong ave, tovar ave. Hai aputhak kesiksak nangpidunlo. Pen te netum anuse non anisi koson ne la ta tovar ta lang kethe. Netum mane alang pulo, pulo. La baido, baido ne komat tong pine he. Laso adrong krai krai ta la ne bulu kalo lake thu. Lasi, lasi netum dambomlang, laso sorkar putame. Laso vote pivek puta pulang kita. India sadhin longle ako pen keseng Selimkho arong lapen ahavar non puta chingthur thekthelang. India adet sadhin longdet pen ko-an doni aningkan plengtanglo. Lasonsi Karbi Anglong sitame district chelongdet pen non aningkan 70 sose nangplengtanglo. Bonta Kaziranga Park pen kachehoilok Socheng Dhenta constituency keparlopon India sadhin longle ako pen keseng arong Selimkho ahavar atovar haihui non puta arlong thok roiroi atovar loksi kachehelat nanglang. Socheng Dhenta constituency pen aphrang pen ta Karbi Anglong Autonomous Council along EM arpu kikhidun longsi ke-ong. Bonta non puta lapusonsi kedobom pen ajok hadak arat atum aning ke-oi alam nangchethandun rinti. Ramen Ingti report, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.